Atamhala ima mararanata khizo kokiliata alalo ko pa pupa laiko CA chauchaliata MDCC tota press release am topje vomopita tota akolata psycho tota je pala tota je lodo tota je mohepa chata acha China Gavota sala joint headquarters liata NGOs lai chai peno MTP MSO MTOP MHP general headquarters tota press release mupa chata chawata ashar siapa PR amtopa de kuacha vore polipo nata joint headquarters tota PR amtopa he voreyo amhia tota marara chozo pinata maraso kukiliata aprapa jidua joint headquarters mara thaikiapu mara students organization mara tanope nata mara hlaspe general headquarters yahamata smo imsahla atamha hla imara marara liata politics ikenavata jiza phalepa pakhi haipa chauchalin heta joint NGOs MTP MSO MTOP nata MHP zeta plopasako pata pachapita tari norhol hepili chipa kausanan senangku pongo dorhol hekha AM pata MTP alpiliata joint meeting heipa chata hehon heta loroko pata bibukhupa paspa cha khazapa nyachina nata ima missionary RN Lawrence hekhota nopo mhia to pase shepasana zozita reina ishapa MADC imanhei pehe imali mese he imare reina nei chopa na zona mauchina nata rokene zita asi op he joint NGO zeta pasai papita he hopa ma ekhiata cha joint NGO zeta loroko pata ma imalalima o atamha hla imara ziza asi haipaliata marara hekhota khizo panha thei opanata imara chinta pha MADC nazuna zita malana epehe pe imata hise he hopa malan heta marapa chinta pha khinta kalyata apokhana protheipa achapal hekhota marara liata political party na napazili kalyata nata mapakhali kalyata cho amhia ho nanata adirelina jiza phaleipa sapapole matheipa ma achapa van heta joint NGOs ta imara about nanata azopi je adireta khalo ko pata imile matheino paje jirsau phasau paje mhia koliata mu phako pata imi theina achapa wata he hopa mauko pe he phatale papita pe imata mise he hopa mau he khojane khule pasala tapa imakhan he marara zopi nata political party nanan napusi chota mania panha kheita shela chu o pata imacha ho mise issue by joint NGOs MTP general headquarters MSO general headquarters MTOP general headquarters nata lodo ki soto ta jeta cha press release mopita toklo bia atang hinisu to de ko cha homali pita khai ta mothe op ta nabe seipa cha thalai khodo ta longmusu cho bimari cho homa rampi